dan Kaneska. Hai teman-teman, mari kita unboxing Yupi yuk. Nanti besok pengen unboxing mainan Mickey Mouse. Yuk kita buka nih. Yupinya kayak apa itu? Kasih tahu teman-temannya. Yupi kayak gimana guys? Coba lihat sini Yupinya. Yupinya begini nih guys. Nih. Ya. Pasang dulu. Nah, nggak gerak. Iya. Ada stikernya? Bisa dibuka? Nih, aku print. Ya, kita buka ya langsung di sini. Oh, ini langsung buka ininya nih, udah dibuka nih plastiknya. Buka langsung ini. Nih. Tuh. Tuh. Ya. Ambil. Kasih lihat teman-temannya. Kayak apa? Guys, Nah, kita makan ya. keras nggak? Coklat. Ada coklatnya. Oh, kasih lihat teman-teman coba coklatnya kayak gimana. Guys. Nyam nyam nyam. Oke. Hmm, Enak? Iya. kasih mamat. Iya, oke. Sampai jumpa. Ayo. Sampai jumpa. Bye bye. Bye bye. Komen lagi ya.